kugushima wowe wankuye isoni wumvise gusenga kwanjye ugiye gikwiriye wambaye icyo nasabye wowe wankuye isoni wumvise gusenga kwanjye ugiye gikwiriye wambaye icyo nasabye Yesu we Yesu arakora ai ukuri arakora utarasubiza uza kuko umutima Yesu arakora atuye inyuma ye arutawe arutitaniro ubwo nubwibiye zahinduka Yesu arakora atuye inyuma ye bana we arutitaniro nubwo nubwibiye zahinduka yego batuye we inyuma y'ibihe arutawe arutitangiriro nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho Yesu arakora n'umukozi umuhanga Yesu we ibyo ushaka ibyo ushaka bimere nawe Yesu arakora n'umukozi we umukozi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka ibyo ushaka bimere nawe Yesu arakora inyoni zararorotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye inyoni zararorotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere yadutizeye wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uzi imbere yadutizeye sagumugisha we umugisha atama ongera umugisha atama uhindura umugisha ibyo bombe uzareba taguha umugisha ateka ongera umugisha ateka uhindura umugisha ibyo uzareba taguha umugisha atama ongera umugisha ateka umugisha ibyo rata taguha umugisha umugisha hogere ongera umugisha uwe uhindura umugisha ibyo uzareba
Amen. Imana ni igitangaza. Mungu wetu ni wa ajabu. Yangu yewe soni. Ameniondolea aibu. Akasikia kuomba kwangu kwa wakati uliostahili. Alinipatia kile ambacho nilimuomba. Haleluya! Haleluya! Cecile yaraheruka kubyara umwana arapfa. Alikuwa amemzaa mtoto lakini akaaga dunia. Mwana huyu akurikira. Mtoto ambaye anafuatwa na huyu. Yaravutse itafa. Alizaliwa akafa. Yavutse afuye cyo kumushingura. Tukaenda kumzika. Wewe wangu wisoni. Umbise gusenga kwanje. Ungiye gikwiriye. Wabayicho nasabye. Sarakora. Ai! Ukuri arakora. Nugutara sowa. Duza kutima Yesu arakora. Haleluya! Haleluya! Tegereje Imana gutetura gukuraho isoni. Urupfu ruzarutera isoni niko bivuga. Aibu inaleta, kifo kinaleta aibu, ni hivyo Biblia inasema. Wose bafusha abana muno ntegereje kuba kw'Imana batetura. Wale watu wote ambao wamepoteza watoto na ngoja Mungu awapatie watoto. Watawalea watoto. Wewe wangu yewe soni. Umbise gusenga kwanje. Ungiye gikwiriye. Wabayicho nasabye. Sarakora. Ai! Ukuri arakora. Nuvutarasubizwa. Uza kukumutima Yesu arakora. Atuye inyuma y'ibihe. Arutitangiriro. Ubibi zahinduka. Wenimukoraho Yesu arakora. Yesu arakora. Nukuri arakora. Harya twari tugeze gatoya. Revera nafata umwana tumubarike. Revera nafata umwana tumubarike. Pastor Benjamin, Pastor Kazungu. Benjamin Bwaririmba, Pastor Kazungu. Nafata umwana. Manawe. Yesu arakora.
Mani wamugisha. Ngekasigira tu. Sengera ba. Barikiwe sana mkiketi ili tuweke wakfu watoto hao. Ndashima Imana kubwatiki. Nashukuru Mungu kwa ndugu Chichi N'umudamu we. pamoja na mke wake. N'abana banje n'inshuti zanjye. Ni watoto wangu, ni marafiki zangu. Batuye Bugande. Wanaishi nchini Uganda. Ariko ndamukunda Chichi cyane. Nampenda ndugu sana. Cyane. Sana sana. Aje kunyereka umudamu we. Amekuja kunionyesha mke wake N'abana. na watoto. Ndabashimira cyane. Nimewafurahia sana. Numwe mu bana banje. Ni mmoja wa watoto wangu. Numwe mu bakristo banje. Ni mmoja wa Wakristo wangu. Numwe Ni mmoja tujinama. shauri. Tujinama y'uburyo dukora umurimo w'Imana. Tunashauriana namna gani tutafanya kazi ya Mungu. Kandi hagurukana n'umugore. Na tena akakuja na mke wake. Warakoze Mana. Asante sana. Umuntu mwiza guhagurukana n'umugore. Wewe ni mtu mzuri sana kutembea na mume wako. Abantu benshi abagabo barahaguruka. Watu wengi wanaume wanatoka kwenda safari. Abagore bakabacogoza. Bibi zao wanawakataza. Abagore barabagoye. Wanawasumbua. Bajana n'abagabo babo. Hawaendi pamoja na waume wao. Tibanabumva iyo bari mu murimo. Ninka rubanda. Hata hawasikii wakati wako kwa kazi ya Mungu. Biza bituma bana mukuraho abe n'igitinyiro cyo mu rugo cyo mu nzu kigashi. Inasababisha hata watu hawamuopi tena. Anamuondolea heshima. Haona abagore b'abapagani. Hao ni wanawake wapagani Banzima. waliokataa Mungu. Ariko umugore ugisiba hatu umugabo we akamenya Imana. Lakini mke anayebahatika mume wake anamjua Mungu. Ariyo yari itaji, aricho chifuzo. Na ndio ilikuwa hitaji yake. Azahagurukana nawe. Huwa anatembea naye. Umugore we wahagurukana na Chichi. Mke wake akatoka na mume wake Kuvuga ubutumwa bw'isi. kutangaza injili njema Mu ndirimbo, kwa nyimbo, mu masengesho. kwa maombi. Azaza akaza mu masengesho hano kwezi kugashira. Huwa anakuja kwa maombi hapa mwezi mzima. Akaja n'ahandi. Anaenda mahali pengine Bari pia kumwe n'umugore we. akiwa pamoja na mke wake. Azageri we bakagira ihuduma mu nzu. Wanafika kwake, wanafanya maombi nyumbani. Bakayinjira n'umugore wiwe. Wanaingia kwa maombi pamoja na mke wake. N'abana bagasenga. Na watoto wote wanaomba, Bakaririmba. wanaimba. Biranshimisha. Na nifurahisha hiyo. Imana iguhumugisha. Mungu akubariki sana. Imana ibahumugisha. Mungu awabariki sana. Ye kubasengera. Nataka kuwaombea. Dusengera uyu mukobwa abakobwa bombi. Tukiombea hawa wasichana wawili. Tubahesagira. Tukiwabariki. Uyu ndama musengeramwo na bagenzi be bose. Huyu nitamuombea pamoja na wenzake wote. Kugeza muhererezi wake. Hadi mtoto wenu atakayekuwa kifunga mimba. Usaonzo bande wose uzobanzani. Popote nitakuwa tu, huo unaniletea wao. Azozanzani aba. Takuwa ananiletea watoto. Zoza bitinda ariko azabanzani anza mabona. Atakuwa anakawia lakini tu lazima aniletee wao. Gikuru nuko turi kumwe mu murimo. Ya muhimu ni kwamba tuko pamoja kwa huduma hii. Ubwo tuzoza tubonana kuko twembi turahagurutse kubwihuduma. Hivyo tutakuwa tunakutana maana sisi wote tumesimama kumtumikia Mungu wetu. Lero tugiye kubasengera. Hivyo tunataka kuwaombea. Ndasaba amazina yabo. Naomba majina yao. Hanyuma nze gusoma Biblia. Kisha nisome Biblia. Ekamanze kuri Biblia hanyuma baze kumpeza amazina. Acha nisome Biblia kwanza kisha wanipatie majina. Ubundi uyu munsi niwo kwita umwana izina. Uko ari abana bamwe babayeho batagira izina. Hii siku ndio siku ya kuita watoto majina. Kuna watoto wengi wanaishi bila majina. Izina kwemegwa imbere y'Imana. Jina la mtoto kukubaliwa mbele za Mungu. Mu buryo biblike. Kibiblia. Nige bamuzanye mu rusengero. Ni wakati wamemleta kanisani kuwekwa wakfu. Iyo umwana ataje mu rusengero izina kuri ya ndaho jagiye ndaho ifasha. Kama mtoto atakuja kuwekwa wakfu kanisani basi jina lake ni jina tu pale. Ntabwo rifasha. Alina umuhimu. Uyu munsi rero ni umunsi witwa kwita izina gukomeza umwana izina ligakomera izina likaba umuntu. Hii sasa ndio siku ya kuita mtoto jina na liwe jina lake halisi. Ani likabasha gutangarizwa isi. Na liweze kutangaziwa ulimwengu. Ibigize bino biboneka nibitaboneka. Yale ambayo anafanya haya yanaonekana ni yale yasiyoonekana. Kandi ibigize bino ni ijambo ry'Imana. Na haya ni neno la Mungu. Yugize bahati bakarambura Biblia kubw'umwana wawe ayitirirwa izina ry'Imana. Ukibahatika wafungue Biblia kwa sababu ya mtoto wako mahali panaitwa kwa jina la Mungu. Kwa Biblia iravuga ngo ujana umwana ku rusengero, ujana umwana mu nzu y'Imana. Maana Biblia inasema upeleke mtoto kanisani, upeleke mtoto nyumbani mwa baba.
imana irakazwa ibabazwa yanga umuntu w'Imana umwana kumuzana ku rusengero. Mungu anakasirishwa, Mungu anaumizwa na mtu ambaye anakataa mtoto asije nyumbani kwake. Iyo rero muzanye Biblia ikarambuka. Sasa wakati anamleta na Biblia inafunguliwa kwa sababu hiyo. Umutamzi mushumba akaramburikira nganza kuri we. Kuhani ama mchungaji anainua mkono juu ya mtoto huyo. Number 1 izina rye rirafata muri we. Cha kwanza, jina lake linakubalika kwake. Irafata muri we. Jina lake linakubalika kwake. Cha kabiri, Kitu cha pili, ahabwa umugisha n'Imana yamwohereje. anapewa baraka na Mungu aliyemtuma. Umugisha Imana imuha, Baraka ambayo Mungu anampatia nico yamuremeye. ni kile alimuumbia. Mwebwe muvyara nda plan. Nyinyi mnazaa bila mpango, saa zingine Unavyara utaranamenya ko ari wowe wabyara. unazaa hata bila kutambua kwamba Ndiwona menya n'igihe usama cyangwa igihe muri bubyara. hata uwezi jua wakati unabeba ujauzito ama wakati Imana utazaa. iyo yarabipanze, iravuga ngo igihe kisa nkiki Cecile na Fideli bazaba bafite uyu mukobwa, Cici n'umugore we bazaba bafite uyu mukobwa. Lakini Mungu alipanga kwa mipango yake kwamba siku kama hii Cecile na mume wake, Chichi na mke wake watakuwa na mtoto. Bazaba bafite ababana. Watakuwa na watoto hawa. Kandi ababana batumye mwisi iki niki. Na watoto hawa nimewatuma duniani kufanya hiki na hiki na hiki. Rero ya mieza gira waheza gigwa mu nzu y'Imana. Sasa zile baraka wanabarikiwa nyumbani mwa Bwana. Na mavuta muhesha kwinjira mu mugambi w'Imana icatumye mure. Ni mafuta inamsaidia kuingia katika kile ambacho Mungu alimuumbia. Na mavuta tunamuwekea wakfu. Anawekwa wakfu. Ubu tugiye kumusengera tumwerekeza mu mugambi w'Imana ico yamutumye azagikore. Hivi tunamuombea tukimuingiza katika mpango wa Mungu ili aweze kufanya kile ambacho Mungu alimuumbia. Nta numwe ukora umurimo w'Imana atawusigiwe. Hakuna hata mmoja anafanya kazi ya Mungu bila kuwekewa wakfu kufanya kazi hiyo. Imbaraga z'ubumana, Nguvu za uungu zitangariza ibiriho byose, zinazotangazia vyote vilivyo hai kumuntu ahawe gukora uyu murimo, kwamba mtu ameitwa kufanya kazi hiyo, nigiye awusengeweho, nigiye ahereweho amavuta awusigiwe. ni wakati amewekwa wakfu kwa kazi hiyo. Kuko isi hitimutambua uyu ni w'Imana. Maana dunia pale pale inatambua kwamba huyu ni wa Mungu. Aba bana rero bagiye kumenyekana ko basizwe ari abo gukorera Imana. Hawa watoto sasa watajulikana kwamba wamewekwa wakfu ni wa kutumikia Mungu. Kasomeri no ndangisi. Zaburi 127. Zaburi 122. Samana ndakunezererewe ma. Zaburi 127 umurongo wa 3. Zaburi 127 mstari wa 7. Mstari wa 3. Agumiza ndisome kubera ko abarimo babyara n'abasore. Endelea kusoma maana wanaozaa Uzamwumva agaciro k'umwana mu busore bwa. mwe mnasikia dhamani ya mtoto katika ujana wenu. Ndora abana n'umwandu uturuka ku Uwiteka. Wana ni urithi utokao kwa Bwana. Imbuto ni nzinda ni ngororano atanga. Watoto ni zawadi kutoka kwake. Kuko imyambi yo mu ndoki z'intwariri niko abana bo mu busore bamera. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana awazao mtu katika ujana wake. Muchakarongo ku murongo wa 5. Tilie maanani mstari wa 5. Hayigwa ufite kirimba kibuzuye. Heri mtu ambaye podo lake limejazwa nao. Abameze batyo ntibazakogwa n'isoni. Hawataaibishwa wanaposhindana na adui zao langoni. Uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Amen. Amen. Mwakiri ijambo ry'Imana. Pokeeni neno la Bwana. Tugiye gusengera baba. Tunataka kuweka wakfu watoto hao. Amazina yao. Mnipe majina yao. Umwana wa Fideli na Cecile. Mtoto wa Fidel na Cecile.